ProBio Plus ürünümüzden kısaca bahsetmek istiyorum. ProBio Plus bir damlasında 2500'den fazla, bir kutusunda 2,5 milyondan fazla yararlı bakteriyi bünyesinde uyur vaziyette bulundurmaktadır. Su ile birleştiğinde aktif hale gelen probiyotik bakteriler her 20 dakikada bir çoğalarak 72 saat boyunca uygulanan yüzeyde hem zararlı bakterileri yok eder, temizliğe uzun vadede bir katkı sağlar, hem de evimize faydalı bakterileri, probiyotikleri aşılayarak bebekli, hastası olan, kanser hastalığı olan kişilere fayda sağlamaktadır. Bu ürünümüz BioBelinda ürünlerinin sulandırılmış halleriyle kullanıldığında BioBelinda ürünlerin temizlik performansını 2'ye katlamaktadır.